Bonjour, je vais vous lire un texte de Julien Gracq intitulé Nœud de vie et édité chez Corti. Tous les textes de Gracq sont édités chez Corti. Voilà, c'est un recueil de prose et je vais vous lire le début, un texte sur le paysage. Donc c'est dans la rubrique Chemins et rues. Et le texte est introduit par une très belle photo d'un sous-bois en noir et blanc. Il me reste souvent, après un voyage en voiture, un souvenir plus tenace des étapes faites à la brune, dans les heures tardives de la soirée d'été, quand la recherche d'un gîte problématique pour la nuit nous aiguillonne et que la nuit qui tombe retrouve pour le voyageur un peu de son inquiétude ancienne. En septembre dernier, j'avais quitté dans le soir avancé ces hôtels combles contre toute attente, la petite ville de Sancerre, pour rouler vers l'ouest à travers la Sologne, mal assuré de trouver quelque part le gîte et le couvert au creux de ses brandes. Quand je dévalais de la haute colline, le soleil frisant arrosait encore glorieusement les pentes de vignes, puis le pays de Henrichemont commença à tordre capricieusement la petite route au gré de ses coteaux et de ses vallons raides, couturés de haies, où la nuit gagnait peu à peu comme la crue d'un étang noir. Je plongeais au long d'une pente douce vers le bas pays par de longues lignes droites voûtées de branches. Un œil de jour d'un jaune mourant s'entr'ouvrait et se ranimait par instants dans le fond écrasé de la perspective. La nuit s'établit tout à fait et je roulais presque silencieusement, comme emmitouflé dans une fourrure odorante qui me dispensait non le chaud, mais la fraîcheur. La géologie ne s'absente jamais tout à fait du sentiment que j'ai des paysages. La Sologne reste toujours pour moi le creux de la France qu'elle a été au moment du charroi énorme de ses sables, de ses argiles et de ses graviers. Un ombilic stagnant, encavé, que le vent ne visite guère et qui dort comme une mare sous son écume verte. La traversée de la nuit des futaies ne révèle dans le faisceau des phares que des jambes de géants stupéfiés dont les têtes se perdent et s'embrument beaucoup plus haut, à un étage majeur où la confusion de la nuit emmêle leurs rêves pesamment. La nuit de la Sologne est plus étrange. Elle est celle d'un parc encore languissamment entretenu, mais où, sous le couvert de l'obscurité, la sauvagerie reviendrait battre en vagues ténébreuses tout au long de ces proprettes et étroites petites routes d'asphalte. On est surpris de l'entretien maniaque qui préside à cette voirie de la solitude. Il semble que d'un moment à l'autre, le ruban précaire va maigrir, se perdre brusquement dans un creux de sable. Pourtant, il continue, comme si le fil d'une pensée éveillée, écartée, se joignait à mesure, au-devant de vous, la pesante obstruction nocturne. Je roulais longtemps dans ce fond obscur, infusé de la senteur des plantes, tout peuplé d'yeux de bêtes luminescents, comme ceux qui brûlent dans les grands fonds de la mer. Cette vie bestiale qui s'éveillait et semblait naître du silence même des feuillages rendait tout à coup l'esprit docile à la pente d'un conte de fées un peu noir, le laissait flotter sur les lisières attirantes de quelques nuits de Valpurgis, toutes peuplées déjà de frôlements indiscrets. Mais déjà, à un détour de la route, les hauts pignons gothiques d'Aubigny-sur-Ner se levaient derrière les arbres, silhouettés sur les lumières de la grande rue où les terrasses des cafés restaient éveillées dans la soirée chaude. La toute petite ville de Stuarts, avec ses lanternes de fer forgé pendues au coin des rues anciennes, qui vont butant partout contre les fourrés, m'apparut, au sortir de cette plongée, au creux de la forêt noire, comme dans la lueur chaude et globuleuse que font des lanternes vénitiennes, accrochées pour un bal aux branches d'un parc.